No da duma dagiti anak tayo kat ada dagi actions ken hanteng nga kahit ngaramidon da yet binagaantay na minsan pangdua, pangtalo, ituloy dalat. Ano da duma mapantayo jay reverse psychology nga style nga imbis nga kun natin nga hano raramidon dayta tibaga tayo sige aramidan mo kay kahit mo. And no da duma katawa tayo ta dayto reverse psychology in many situation dagiti ubing makibtot da nagtalnada nga agpaiso. Iti da ito nga rabi kat pribilehyo kanyak inandano ko ti kablaw kada kayo kakabsat iti Nueva Ecija kan Biskaya. Nga iti da ito nga rabi kat uray da itunggal maysa nga madano na da ito nga record kanyak. I'm just going to preach verse by verse and hoping idagi free time nga chimpo nga mawayan kayo, you just go back or probably visit dagiti records tayo ijay YouTube and mabalin nyo nga i-download and habang ada kayo jilugan mabalin kayo agdengdengag ijay or probably ada ti rami nyo nga trabaho ti balay mabalin nyo agdengdengan lata diay. So di ti purpose na no apay nga ada di YouTube tayo ta jay accessibility ti mabaling nga i-download mo and nag-travel ka mabaling nga dengem jay record mo. James chapter 4 verse 4, 5, and 6. Iti dito nga simpo kat ko nga isuro kada kayo. Nukasat mo nga agbaling nga kalaban iti Dios. Amin tayo kat tarigagay tayo nga nasaya iti relasyon tayo iti Dios. Tarigagay tayo nga iti Dios kat mayayatan iti panagbiag tayo. Deta iti kangatuan siguro nga konsolasyon iti kararwa tayo nga ammo iti konsensya tayo. Nga iti biag tayo kat maayo una iti Dios tayo. Ngam iti dayto nga James chapter 4 isuro na kada tayo nga ada iti realidad. Ada dagi chimpo ti panagbiag dagiti anak iti Dios nga uray dagiti anak iti Apo katagbiag da nga agbalbalinda nga kalaban iti Dios. Dagiti anak mismo iti Dios isuda ti manglablaban kanyana. Ang kumalipatan dagiti maysa nga napasamak dayto kasinsin ko breeder isuna iti maysa nga napintas nga klase nga breed iti aso. Pinakan na, inaiwanan na, dagiti injection, dagiti vaccines nga kasapulan tapno healthy rito ingana di chimpong one time ada iti kulungan isuna and simsimpa na iti panagbreed na iti aso na. Dindi aso na bigla na piman nga kinagat iti imana. Nga to the point nga hanapay nga ibatan di imana. So ting kastalaan nga nabati di kasinsin mi tahan naman na true and true trimor di pangil di iti imanan. Talaga nga binakkel na lang nang di binakkel na lang nang di aso di chow chow nga di ingana di chimpong nga natay ijay lang chimpong nekat na di ngiwat na di aso nga true and true iti imana kat limsot di ngipan na. Kung nagiti pangil na. Nagdagsan ijay gapusta. Pinakan mo, pinadakkel mo, pinakan mo, inted mo ti vitamins da. Inaiwanang kasla pamilya, tinarakan mo di jay nga nabanur nga kasla parte iti pamilya. Nga dagi espesyal nga naimaspay nga kanan nga kasapulan da inted mo, but later on, in an instant kat biglalaanan nga nagbalin nga dati kunam nga paset ti pamilya nga naiwanam nagbalin nga kalaban nga to the point nga masapol nga disiplina masapol nga tuktukan na tapno agtal na ito. Iti dati nga simpo kasto iti mangyari dagiti anak iti Dios. Pada iti maysa nga kababain nga mapaspasamak kada tayo ket iti realidad nga dagiti anak iti Apo mismo isuda iti manglablaban iti Dios. Iti dati verse 4 nga daytoy isuro na kada tayo. Dati first nga wagas step. No kasat no agbaling nga kalaban iti Dios. Kahit mo kadi nga mamuan no kasat no nga agbiag nga kalaban iti Dios. I'm going to introduce kada kayo. No kahit mo agbaling nga kalaban iti Dios. Iti verse 4, 5, and 6. Kahit kung iba kada kayo agbiag kayo nga nailubungan. Isukat yu iti Dios iti lubong titian tayo. Kuna na verse 4, you adulterers and adulteresses,
You know that the friendship of the world is enmity with God. Whosoever therefore will be a friend of the world is the enemy of God. Nagdaragsan. Nadagsan na ito yung statement ni James. Trying mangdungag iti estado dagiti Christians outside. Naikanso na tidadagsan. Upon hearing nga dagiti nga anak iti Diyos. Traidor dati ayat iti Diyos. Jay awag iti sao ti Diyos kanya dakat adulterers or adulteresses. Kuna ni Pablo jay 2 Corinthians chapter 11 verse 3. Madagdag sananak kan madandanagan na kada kayo nga nukasatno nga sinikapan iti baklat kan inalilaw na ni iba babanti kinasikap na kastamo ti panunot yu nga malati madadaal mayaw awan iti kinapudno ni Apo tayo nga Hesus Kristo iti kinasimple na. Inasawak da kayo kini Kristo kat tidadagsan ko, daksak nga nangilaklakad kada kayo, mangagkulangan nga nagtraidor kayo, tias iti nangiasawa kada kayo. Trinarduyo, tinayduryo ti asawa yo. Sino diay ni Apo Isus. Dijay iti relasyon nga nayarig iti relasyon iti anak iti Diyos. Di relasyon nga ada kuma iti commitment. Kasla kuma ti agasawa nga ada ti loyalty. Tinadagsan dito'y kuna ni James. Hani. Ada lang orden iti asawa yo. Kan he deserves iti the best ngayat. Ti problema insukat yu isuna. Insukat yu isuna nagbiro kayo iti kabit yu iti biyag yu, iti spiritual nga kabit yu iti biyag yu, nga tinalikudan yu ni Apo Isus, nga asawa yu, nga ag-expectar iti loyalty kada kayo, tay uray isuna, imuna isuna nga nangipakita ti loyalty. Nang tinadagsan kada kayo, biniro kayo kan insukat yu isuna, iti lubong, nagbiro kayo iti kabit, diti lubong nga na iti insukat yu. Kan mas inayat yu iti lubong kaysa ni Apo Isus, ni Apo Diyos. Manangi kamalala kayo, adulterers kayo, traidor kayo iti sangwanan iti Diyos. Aday ba kada kayo? Iti panunot ni James, when he is mentioning the world, he is not referring iti entire human race. So nga one time di topic tayo iti election, hangaga pusta world kat sarsaritaan na iti intiro nga lubong. No kitaan iti panakausal iti Biblia, the world is referring to tribes, to ethnics. The world is also referring to the literal nga dating earth. Iti lubong kat sarsaritaan na matlang. Iti dagiti world systems, iti education, the world of education, the world of politics, the world iti business, iti lubong iti entertainment, iti lubong iti edukasyon. Kanadupay nga sistema diti daga nga mabalin nga mangikat kada tayo, mangikat iti puso tayo, kan ayat tayo iti sangwanan ni Diyos. Han nga ibagbaga ni James nga dakes dagitoy kasapulan ta dagiti tap nagbiag ta diti daga. Ngem ti nadagsen kini James ket mas inayayat yu daytoy nga banag diti daga kaysa ni Apo Dios. Nga Dios yu dijay ti nadagsen. Nagbalin kayo nga traidor ti ayat yu nga adda ti nagtakaw ti ayat yu. Nga dayta nga ayat ket para kumay ti Dios num adan tinangat ngato ti ayat yu kaysa ni Apo Dios. Mas ayatan nyo iti lubong, mas ayatan nyo iti entertainment, mas ayatan nyo iti trabaho, mas ayatan nyo iti sports kan dagiti nga banag nga ada diti daga kaysa ni Apo Dios. Panangkita yu ket okay lang diay kuna ti sao ti Apo. For the friendship of the world is enmity with God. It is war. Would you like to have war with God? Then I would like to present to you tikuna ni James. If you like to be at war with God, nagbaling nga kalaban iti Diyos, then
be a friend of this world. Love this world more than God. And I tell you, you are making yourself nga kalaban iti Diyos. Ang kumalipatan ni Abraham, nawagan ni nga, the friend of God. Napadas iti relasyon ni Abraham kini Apo idi tsimpo nga kuna ni Apo Dios mapanka iti muraya ket ti dawdawatak nga partiyem iti bantay ket ni Isaac. Awan iti question ni Abraham. Napanisunad siya, iniabanan ni Isaac, and to the point nga talaga nga nakasagana nga partiyan na di anak na nga ni Isaac. And nakita ni Apo Dios di sincero nga di ay. Nga kuna na nakita nga sincero iti panangayat mo kanyak. Nakita nga sincero iti panangipatag mo kanyak. Pinanak na kamlaang tata. Nga pudpudno kan sincero ti ada iti puso. Ti panangayat mo. Nga mas ayat naklata more than taytanak mo ni Isaac. Ada kadi iti mas nabanbanur no iti Diyos, iti biyag mo data. Ada kadi iti mas napatpatag no iti Diyos. Nga mangtaktao ayat mo. Iti Diyos ko ma, namtatakatawanan, napanidya nga banag. Then you are on the pathway, my friend. You are adaka iti dalan no kasatno nga agbaling nga kalaban ka iti Diyos. Katanga lukloko di ay. Kunana dito whoever therefore will be a friend of the world is the enemy of God. Tinangisalakan kanyam. Dahito Diyos nga nangit natay kanyam di krus. Inikat mo lang tiriknana kanyam. Sinaktam kan ginitid mo lang tiriknana kanyam. Agbabahoy kakabsat. Because that talang iti huwing nga may simpa nga may kat iti ukos tiriknana. Sumaruno, di verse 5, kuna na jay, panangkita ko't lukloko da ito ngayon bagay iti scripture. Nga ti Espiritu ti Diyos, nga ada agtaltalinad kadatayo kat agap apal isuna. Nga ti purpose ti Santo Espiritu kat idalan da tayo nga, umununag ti relasyon tayo ti Diyos. Nagtalinad kadatayo itata. Sabali mo ti agkunkontrol iti biyag mo. Sabali mo ti mangiturturong iti biyag mo. Panangkita yo kat barang-barang lang di jay. Panangkita yo kat okay lang agsangsangit ti Santo Espiritu kada kayo. Agpakpakasya kada kayo kapsat. Kung nati sa uti Diyos, hangalukluko na ito. Saksaktan nyo ni Apo Diyos. Saksaktan nyo ti Santo Espiritu ang agtaltanin at insultuan nyo isuda. Gapus ti panagbiabiyag yo nga ada iti kabit ni Apo Diyos iti biyag yo. Di verse 6 ko na aday ba kada kayo. He giveth more grace, but he giveth more grace. Wherefore he saith, God resisteth the proud, but giveth grace unto the humble. Kahit mo iti dalan, ngagbaling nga kalaban iti Diyos. Ibarang-barang mo na ito. Hamo lang nga, han mo nga ayatan iti Diyos. Agbiro ka iti kabit ni Apo Diyos ti biyag mo. Makiduwa. Dito iti makiduwa. Ibarang-barang mo iti nga pamagbaga. Ibarang-barang mo iti pamagbaga. Nga ti Santo Espiritu kat naimon. Ngayon insulto mo isuna. Masaksaktan isuna. Ibarang-barang mo ito nga kinapuno. Nga tinunag mo agsangsangit isuna. Gapusta. Imbis nga idadaulo da ka kat haan mo kahit nagpaituray. Tibukon mo tagturturay. Pagtalo. Kahit magbaling nga kalaban iti Diyos. Den dalanam iti dalan ti kinapangas. Di madim ti masuruan. Di madim magpaituray. Di madim nga agpaisuro iti Diyos. Isu iti nagtinag kini Satanas di langit. Pride. Di kahit nakat nalalayang isuna. Kahit nakat nangat nga ito isuna. Kahit na isuna ti maraydayaw. Isuna. Di bukod na. Di dayaw iti siyak. Nga amin nangat nga ito no isuna. Isuna ti highlight.
At magbaling nga kalaban iti Diyos. Di madi magpaituray iti biyag mo. Madi magpasakop iti Diyos. Madi magsamitar iti sauna. Dayta iti dalan. Tap nagbaling nga kalaban ka iti Diyos. Dayta ti panunot iti demonyo. Dayta ti kayat iti demonyo nga ipan iti anak iti Diyos. Haan, amuna nga han nga matakaw ti panakaisalakan mo. Nga kaya na, amuna. Nga kaya na. Nga mabaling nga sulisubugan na ka. Nga agbaling nga kalaban, iti mangisalakan kan iti ama. Nga nangadaptar ka na tayo iti pamilya na. Ay, kapsat, agpanunot ka. Agpanunot ka, kapsat, dagito'y nga banag. Diyan kinagpaiso, nga ada iti, kabit ni apo, kabit, ada ti kabit ni kabit tayo. Kaga adu dagiti kabit iti biyag tayo, nga isuksukat tayo iti Diyos. Iti Santo Espiritu katawanan ti respeto tayo. Kan uray pa kinapangas. Awan pa iti napagpakumbaba nga panagpanpanunot tayo. Dayta ti dalan. Dayta ti dalan kadua. Tapno agbalin ka kalaban iti Diyos. Ang kumalipatan dahiti may isang ulag nga paiton. Nga dumakal lagi iti ati duglaw na 13 feet. At tindugunay dagi. Kasla iti lupo. Kasla iti sikat mo. Ti kadakkel da no daduman. Ada iti maysa nga nang ala iti maysa nga green python. Ti ekspektaran na kat matrin na da ito ita. Paraklin na da ito jebalay da. Gana dimteng da cimpu. Din makal de python nga di ay. Inayayat na ito Amamot dagiti Amerikano na may panggap iti animal kat naayat daw unay dagiti animals. Kaya tinarakan na, inaiwanan na, ngayon na ti pamilya na. Ganat simpo, makiptot lang na dito inaiwanan na. Insakmul na. Dito may isang ubing da, dito buridak na. Ngano da dumakasla tayo, dagi paison, nga inaiwaiwanan iti Diyos. Namda tayo matlang timang dadadal iti Diyos. Kitaan tayo man kapsat. Tayo iti biyag tayo kandalan tayo. Kathaan nga iti dalan. Haan nga iti dalan. Nga mangiturong kada tayo. Nga agbarbaling nga kalaban iti Diyos. Good night. And God bless.